Kemudian, yolona sarae eppa, imonrina sarae degaga. Yolona mangaribie dua, imonrina mangaribie dua. Tapi yolona mangaribie makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi." Akkatellui napakkoli, napa makkeda, "Liman syaa," iyatona meloe. Jadi ko ciaki ajana. Yolona issae dua, imonrina issae eppa. Sholat sunat yang sangat besar pahalanya itu sholat sunat empat rakaat sesudah Isya. Makkeda Nabitta, itu setara dengan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti ko melo ihitung, 400.000 rakaat nilaina iyatu patanrakangnya sesudah sholat Isya. Ko mallalu pahala ki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi alena tau malebbita Bapak Camat Kecamatan Kera. Beliau sebenarnya kalau camat itu hampir sama dengan bupati tugasnya. Cuma dia bupati di kecamatan, karena siang malam beliau untuk masyarakat. Kita doakan beliau, semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan kekuatan dan umur panjang, sehingga beliau dapat menjalankan amanah untuk masyarakat kita, terkhusus yang ada di Kecamatan Kera. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil, sahabat kami, Ustaz Gurutta Hasanuddin Acak, selaku penyuluh agama di Kecamatan Pitumpanua. Iya. Tapi jangkauannya beliau ini luas sekali. Yang kami muliakan, Qariah Rudini, S.Pd.I. Ya, insyaallah. Jazakumullah khairan katsiran, Ustaz. Semoga senantiasa dijaga suara beliau, sehingga dari lisan beliau kita mendengarkan lantunan-lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Dan semoga beliau mendapatkan keberkahan beserta seluruh keluarga beliau. Orang yang bisa tilawah itu tidak sembarang. Kita bersyukur di Pao JP ini, beliau ditakdirkan oleh Allah untuk memberikan pembinaan kepada anak-anak kita. Doakan beliau semoga senantiasa diberikan kesehatan. Ibu-ibu majelis taklim yang mungkin dari tadi pagi, dari duhur sudah mengikuti, sudah asar sampai pada malam hari ini. Kalau saya, Bu, alhamdulillah tidak masalah. Pernah ceramah 9 hari non-stop. Jadi kalau alhamdulillah juga satu, cuma saya wasiatkan, saya punya diijazahkan satu zikir supaya badan itu tidak lelah. Zikirnya itu adalah kalimat la ilaha illallah dibaca 100 kali. Tapi ketika sampai 99, kita berhenti. Yang ke-100 itu kita tarik napas ke dalam. Kemudian kita tahan sampai terasa panas. Kemudian kita lepaskan pelan-pelan. Itu zikir untuk supaya tubuh itu tidak kelelahan. Jadi itu salah satu amalan yang bisa kita amalkan. Saya dapat ijazah langsung dari Anre Gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathuddin Sukara, guru kami. Jadi itu yang saya dapatkan. Sebenarnya ada beberapa, tapi cukup la ilaha illallah ini saya kira hal yang sangat ini. Tapi kalau ibu-ibu, kalau perempuan, nanti kalau mau tidur, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 kali. Itu zikir yang diajarkan langsung Rasulullah kepada anaknya Siti Fatimah. Supaya tidak capek ketika bangun dan bagaimanapun pekerjaan kita dalam melayani suami, dalam melayani keluarga, insya Allah tidak ada capeknya itu ketika bangun. Itu zikirnya gampang sekali. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Kenapa 34? Karena ditutup dengan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu pengikatnya. Nah. Alhamdulillah kepada seluruh panitia, terima kasih sudah diberi kesempatan bersilaturahmi. Yang paling banyak pahalanya, Bu, malam ini adalah panitia. Karena pahalanya jamaah dengan pahalanya penceramah itu digabung. Baru dihadiahkan kepada yang mengurus. Sama ibu-ibu yang mempersiapkan semua makanan sedekah ini, sebenarnya itu pahalanya setiap kita memakan makanan satu suap, itu 40 hari, 40 malam baru habis di dalam perut. Di saat makanan itu masih ada di dalam perut, di dalam darah, maka orang ketika melaksanakan sholat itu malaikat mendoakan. Itulah alasannya kenapa orang meninggal, kalau kita baca doa untuk orang meninggal, kita hidangkan makanan untuk yang baca doa. Supaya nanti kalau dia makan, pahalanya itu lari ke orang yang meninggal, bukan makanannya. Ini yang perlu diluruskan. Jadi ini peringatan Isra dan Mi'raj. Jadi saya tidak ulang ceramah yang tadi di dua masjid. Saya hanya lanjutkan. Jadi yang ndak ikut mohon maaf. Saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Oh, Pak Ustaz tahap. Oh, alhamdulillah sudah paham bahasa Bugis, Pak Ustaz. Masya Allah. Iya. Makie. Iyaro sempajangnge, iyaro sempajangnge kan awalnya 50. Atas sarannya Nabi Musa, sehingga dikurangi dari lima, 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 sampai hanya lima waktu. Dan dari lima waktu itu sitongenna, dari 17 rakaat. Tapi wettunna rewe Nabitta, setelah menerima sholat, Nabi melaksanakan sholat itu dibimbing oleh malaikat Jibril. Jadi tuli jagai. Iya ko tamai loroe, isuro Nabitta massempajang. Iya nacappu wettunna loroe masuk asar, disuruh sholat asar. Itu selama 2 hari Nabi dijaga. Tapi Nabitta menangis, terri Nabitta. Setiap selesai dia sholat, Nabi menangis. Magi naterri Nabitta, naingngerangngi pabberena Puang Allah Ta'ala yang 50 itu. Makkada liwe' tanrena akkegunana, tapi dikurangi. Nasaba ningngerangngi umma'na. Makanya turunlah malaikat memberitahu untuk mengisi dengan zikir. Iyanatu ampai ko to pura massempajang, ibaca sikkiri'e, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar juga 33. Magi na 33, 17 rakaat salat ditambah 33, itu 50 rakaat jumlah. Itu pa ampai sikkiri'na 33. Makanya ko puraki massempajang, tabaca iyaro. Baca iyaro sikiri ero. Kan ada pengantarnya. Kada, "Assalamualaikum warahmatullah." Jangan kasih wabarakatuh. Jadi, ko mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Kecuali sholat jenazah. Iya ko massempajang to mateki, tambai wabarakatuh. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" untuk sempajang to mate. Jadi, kalau bukan sholat jenazah, "Assalamualaikum warahmatullah." Itu kita kalau di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau di Tarji Muhammadiyah, kalau ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Kalau ke kiri, baru ditambah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, jadi ndak usah dianukan, diperdebatkan. Ikut mana? Kemudian, purana iyaro makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istighfarki. Ko to pura massempajang. Kenapa istighfar? Berapa kali? Tiga kali. Magi to istighfar? Nasaba tellu dosana passempajangnge. Nomoro siddi dosa paringerrang, Puang Allah Ta'ala nonroi mangolo tapi lesse paringerranna. Yang kedua dosa gerakan, de nasukku gerakanna dalam sholat. Yang ketiga adalah dosa lafaz, bacaan yang tidak sempurna. Makanya istighfar tiga kali. Jadi, walaupun iya tu sempajangnge passussu dosa. Apa makkedai Nabitta, ini hadis Bukhari Muslim. Iya ko melo illau massempajang umma'na atanna Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan meletakkan dosa. Kenri nataro? Di pundak. Okkui salangkae. Ko tamai wettu sempajangnge, ipatadang itu dosa ko salangkae. Dan di kepalanya. Kemudian nanti ketika dia sholat, kata Nabi, di saat ruku dan sujud, taddenna iya tu dosae, pada taddenna na daungnge pole ri takkena jue. Iyanatu ampai biasa ko tamai wettu sempajangnge samanna matana pappeneddingnge. Tapi iya ko to pura massempajang langsung sedding maringang. Padahal tidak ada yang lepas. Yang sebenarnya ada yang lepas. Cuma kita tidak melihat karena yang diletakkan itu adalah dosa, tidak kelihatan. Iyanatu nakkeda we teppa maringang seddi ko puraki massempajang. Ri sesena tau passempajang memangnge. Iyami ko tau makuttu. Iyami ko malleppa itae nangka de narasakang iyaro. Iya. Makanya, iya tu ampai sempajangnge dua wettu nonroi mallegga dosa. Kega iyaro? Narekko torroko, yang kedua narekko tossuju. Makanya hanya dua juga tempat kita pakai kalimat subhana. Subhana rabbiyal azim dan subhana rabbiyal a'la. Nah, makanya iya ko rokoki pettettaiwi. Aja nasilalona roko tappetta-petta menre. Nah, tarui jolo dosae mega taddenna nappaki tokkong. Iya ko sujuki, nikmati sujud baru kita duduk. Supaya dosa-dosa itu terlepas. Pak make Nabitta iya ko roko isi bako sujui, taddenna i dosana. Nah. Engka apa tu tau, Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini. Iya. De to gaga ko di massempajang tattongkang-tongkang. Iya. Jadi itu fungsinya. Tapi sitongenna, sitongenna, engka tu baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Saya kasih ijazah amalan, Bu. Ila hadratil Ustaz. Khususan ila masyayikhina, masyayikh, masyayikh. Sebenarnya, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kalimat itu, Bapak Ibu sekalian, iya ko makkedaki warzuqni, itu hanya rezeki umum. Iya ko engka agaga tacinnai ladde, maladde tabutuhkan, jangan pakai kalimat warzuqni, pakai qalqalah. Akkadaki warzuqni, nappaki millau. Saya dapat ini dari salah satu mursyid kami di tarekat. Jadi, iya ko makkada bammi tu warzuqni, itu rezeki umum. Apa saja. Tapi iya ko engka aga-aga maladde ibutuhkan, dan itu berupa bentuk rezeki dan khusus, maka pakaikan qalqalah. Jadi, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni," nappa tillau. Baru kita baca, "Wahdini wa'afini wa'fu anni." Itu. Jadi itu khusus, Pak. Utamanya narekko massempajang sunna hajjaki. Saba' iyatu sempajangnge, Pak, bukan banyak. Mega sempajang, engka sempajang toba, engka sempajang sunna hajja, engka sempajang sunna istikharah, ada sholat-sholat sunat. Iya ko sempajang sunna dua yolona subuh, imonrinna subuh degaga. Nanti sholat sunat syuruk baru ada. Makanya Nabitta, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, de nasalai masigi e gangka masuk waktu syuruk, kemudian dia kerjakan dua rakaat sholat, itu sama dengan melaksanakan ibadah umrah dan haji bersamaku tiga kali, kata Nabi. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Tapi de namagampang iya, Pak, Bu. Nasaba tau pura massempajang subuh, de nisalai masigi e gangka tama waktu syuruk e. Nah, waktu syuruk sekarang itu jam 6 lewat 3 menit. Bisa ditambah sampai 7 menit baru kita lakukan. Tapi ya kode tu lema, karena itu ndak bisa pulang ke rumah. Iya tu sempajang sunna Isra e, de nawedding tillau bola e. Okkomi masigi e jama. Yang bisa dibawa pulang ke rumah itu sholat sunnah duha di awal waktu. Tapi aga pangupuna sempajang sunna syuruk e? Alam Nasrah dengan Wadduha. Tapi iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, aga pangupuna? Rakaat pertama ayat kursi akka 10, rakaat kedua sesudah Fatihah surah Al-Ikhlas akka 10. Itu hadis dari Anas bin Malik, hadis marfu. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, nabacai onna rakaat pertama ayat kursi akka 10, qul huwallahu akka 10 rakaat kedua, maka Nabitta, maka orang itu pasti dirahmati oleh Allah. Makkedai tau panrita pahakikie, usahakangngi jama lalo iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Iyanaro yaseng sempajang pammase. Iya. Tisamo to? Ayat kursi. Iya. Ayat kursi. Jadi tennia surah Yasin. Manrasa kita ke surah Yasin. Iya, walaupun nanti kan ada amalan surah Yasin itu, Bu, cicemmi baca, nah, sama dengan 41 kali dibaca. Itu bisa. Ada, tapi saya ndak ajarkan itu. Itu untuk amalia Yasin saja. Narekko engka gaga melo, misalnya anak teman daftar PNS atau apa, amalkan itu. Itu sama dengan membaca 41 kali surah Yasin. Dengan satu kali membaca, ada beberapa ayat yang diulang itu. Nah, itu namanya amalia surah Yasin. Tapi mungkin Pak Kiai tahu ini. Insya Allah. Saya ndak buka itu, silakan cari sendiri. Kemudian, kuncinya kan di situ. Jadi, ko sempajang sunna duha, idi mani duanrakang passidekkana watakkalewe. 160-na leto'na watakkalewe, mulai dari potongan-potongan itu tulang, terus 160. Sedekahnya kata Nabi dua rakaat sholat sunnah duha. Jadi, iya ko ceaki mangilu-ngilu persendihatta, sempajang sunnah duha ki. Insya Allah tidak ngilu itu. Passidekkana memang to watakkalewe. Iya. Jadi tanranna tau sukkuru iya lettu watakkale tubuh sehat, madduhai dua rakang. Iya, tapi makkeda Nabitta, sholat sunnah duha dua rakaat, kelak di hari kemudian kita tidak mau menukarnya dengan ibadah umrah. Jadi, kongka tello pole umrah cicang, na to madduha dua rakang, kene melo ipasisele appalanne tu umrah cicang dengan duha dua rakang, de to melo sele. Masih lebih tinggi sholat sunnah duha dua rakaat. Itu hadis, Pak. Kemudian, iya tosi ko patanrakangi, makkeda Nabitta, tidak akan fakir hingga dia meninggal. Apa? Iya ko duai, onna pasidekkana watakkalele. Iya ko appai, de nakasiasi namate. Iya ko enneng, hadis qudsi, ijanci tama suruga melalui babu duha. Engka pintunna suruga yaseng ad-duha. Iya ronola. Tapi tania tau madduha e patanrakang. Tania to tau madduha e dua rakang, tapi mesti enam rakaat. Nasaba makkeda haddesae, siapa yang sholat enam rakaat istiqamah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Jadi enneng, de nappa. Sianraka duhata? Dua. Pak Buruttu mi atu. Okkoni tu nangka tau makkeda, "Esso-esso moka je madduha, Ustaz, magi je pede pa na madeceng-deceng ekonomikku." Na pekko carana madeceng na dua mi mujama. De nadapi, Bos. Apa-apa nappa makkeda Nabitta tidak akan fakir. Iya ko ennengngi ijanci tama suruga melalui babu duha. Iya ko aruai pammase. Iya ko 12 lai bangungang istana ki lalenna suruga. Idi mani siame tajama. Makkeda mako ijama ero ruae, tala maneng pole yawa. Pabburauttu, de nakasiasi, ijanci tama suruga melalui babu duha, lolongeng pammase. Makanya Nabi paling sering melakukan delapan rakaat. Dan hampir kalau ulama fikih mengatakan, Nabi duhanya cuma delapan. Tidak 12. Nah, iya. Kalau ulama hadis mengatakan 12 maksimal. Duha ya, ro? Tapi mabbicara hadis ini. Iya ko tajamai jolo dua, misalnya tette sitengngana pitu, tajamai dua rakang, iyaro na duha upodangi. Ayat kursi 10 kali, surah Al-Ikhlas 10 kali. Nappa tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna, itu menjadi awwabin. Maga appalanna? Appalanna naseng Nabitta, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun lamanya. Tapi makoronna paccappurenna payonroi jamai enneng rakanna. Apa iya tu awwabin e dua, pallawangenna mangaribie issae sibawa cappa'na duhae. Awwabin asenna. Sempajang duha mato, aja takkeda usolli sholat sunnah, sempajang sunnah duha. Cuma ketika dikerjakan di akhir waktu enam rakaat, maka dia menjadi awwabin. Fungsinna iya tonnang rakanna, pappadai appalanna ko massempajang sunnah ki 12 taung ettana matteru-teru. Idi mani, kega meta jama. Itu hadis itu. Makanya ulama itu cerdas dalam beribadah. Makanya ko puraki massempajang mangaribi aja ni jo tangaji. Kalau saya, sesudah sholat maghrib, jangan ki mengaji dulu. Aja na tangaji, akkaddeki massempajang sunnah enneng rakanna, sempajang sunnah awwabin. Wedding sempajang sunnah toba niatna, wedding sempajang sunnah hajja, bisa sholat sunnah. Yang penting kita niatkan juga untuk itu. Jadi enam rakaat sholat antara maghrib dengan isya itu setara dengan sholat 12 tahun, kata Nabi. Bukan mai ko 30 essona ni jama matteru-teru. Berarti kali 12 lalenna siesso, 12 taung. Berarti 630 taung. Siaga ro? 360 taung. Jadi, angka'na umurutta lalenna siulengnge, 360 taung terhitung di hari kemudian, tapi catatan hidup kita cuma 1 bulan. Tapi catatan amal tercatat 360 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pa engka to tu umuru malampe tapi lobbang. 40 ni taung umuru'na tuli gimpe mopi. Tapi de to gaga ko de gaga. Jadi idi magala massempajang sunna tajame ro, idi mani sappai. Kega matu kang. Iya ku yolona loro eppa patanrakang. Sholat rawatib, Pak. Sesudah asan duhur kerjakan empat rakaat. Engka ko haddese ulolongeng makkeda, nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona loroe dengan satu tahiyat. Jaji dena dua rakaat cidi bere selleng, langsung eppa. Degaga tahiyat pammulanna. Langsung ambil empat, dua rakaat engka panguppuna. Makkeda Nabitta, sholat itu langsung dilapor. De nattajeng wettu. Ko meki pake millau doang, langsung tajama iyaro. Eppa i monrinna loro, makkeda Nabitta, siapa yang sholat empat rakaat sebelum duhur dan empat rakaat sesudah duhur, diharamkan jasadnya disentuh api neraka. Sempajang sunna ni. Tania sempajang loro, apa de tu gaga nabicara appalanna sempajang loro? De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, make appalanna. Nasaba iyaro sempajang loroe pammase, iya sempajang sunna'na syafaat. Makanya dua, engka waji, engka sunnah. Makko maneng tu haji waji, umrah sunnah, sekka waji, sedekah sunnah, syahadat wajib, salawat sunnah, puasa wajib, ada puasa sunnah, sholat wajib, ada sholat sunnah. Wajie lari lokki pammasewe, sunnah lari lokki syafaat. Na duami lalenna teko metta masuruga. Yako tania jalur pammase, jalur syafaat. Yako syafaat apa? Syafaat Al-Quran, syafaat ulama, syafaat anak perempuan, dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yako syafaatna Nabitta tabbagi dua, engka yaseng syafaat khusus, engka syafaat umum. Yako syafaat khusus, de nadapi neraka. Nappai manguju lokkoro niala, iduppai. Dijemput di depan surga, kemudian ditarik. Ipaleppang okko Talaga Kausar minum. Siapa itu? Ada beberapa orang. Termasuk yang mengamalkan laqad ja'akum itu. Dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Tapala iyaro, Bu. Iya. Tapala mo to? Tapala mo, Pak? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iya ko engka tau kerasukan, tambai tellu ayat yolona. Jadi tatambai bani tellu ayat yolona. Jadi lima ayat terakhir At-Taubah, tabacangngi ko wae. Nappa tawarrungang, iya ko de tawarrungi, taparege bani sadda tabaca, iya ko wae. Tapaddeppe wae nappa tabaca. Nappa tapinungang iyaro to tama-tamangnge, nappa tapittikang okko matanna lele wali. Yang penting nemma iya tu wae, massu iya tu jing. Iya. Itu ruqyah yang paling cepat. Iya. Aja na tolli parruqyah. Pak maka toje ga rupana parruqyah makkokkoe. Namo setangnge nisseng manetto. Iya. Iya. Jadi itu kuncinya. Iya. Jadi itu lima ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Tabaca akkapitu ko rewengngi, bisa sesudah sholat asar, bisa sesudah sholat maghrib. Tabaca ti akkapitu ko subuh. Maga, de tangkalinga kareba maja. Yang kedua, de nakennaki musibah tiba-tiba. Yang ketiga, nalengngi umur malampe Puang Allah Ta'ala. Bahkan kata panrita makkeda, iya ko sempa mopo baca iya tu akkapitu, ko mangaribi, ijaming, de mumate iya tu nadapi subuh. Itu ya, luar biasanya itu. Laqad ja'akum itu. Kega pe tosi ko ijempu, tau ijempu e, Nabitta makkeda, "Saya akan menjemputnya dan bergandengan tangan denganku masuk ke dalam surga." Kega iyaro? Yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tabala mati iyaro to? Mammulani engka de napalai. Iya. Iya. Dibaca itu. Iya matoti yaseng sahada'na rue. Iya matoti yaseng sahada pammulang. Iya nakkedate sahada pammulang iya tu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyanatu lai suro baca te sebelum dihitan. Tu tu makkeda te sahada'na ruwe. Kemudian, yolona sara'e eppa, imonrina sara'e degaga. Yolona mangaribie dua, imonrina mangaribie dua. Tapi yolona mangaribie makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi." Akkatellui napakkoli, napa makkeda, "Liman syaa," iyatona meloe. Jadi ko ciaki ajana. Yolona issae dua, imonrina issae eppa. Sholat sunat yang sangat besar pahalanya itu sholat sunat empat rakaat sesudah Isya. Makkeda Nabitta, itu setara dengan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti ko melo ihitung, 400.000 rakaat nilaina iyatu patanrakang sesudah sholat Isya. Ko mallalu pahala ki. Panguppuna sembarang. Iyami narekko sempajang sunna subuh, panguppuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, itu pabbura uttu. Dena mapeddi uttuta. Ko engka tau maderri mangilu lakkana, mangilu uttuna, suroi mamalkang itu, insya Allah tidak. Berhenti itu. Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Iya tosi ko engka tau tuli makere-kere mitaki, tuli napeddirangi ati, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Insya Allah de nakennaki ko engka anu makalelleang naniakeng masalah. Termasuk camat, termasuk kepala dusun, termasuk masjid. Ya nangka, biasa kan engka tau makkoro. Jabatan ciddi nasikeddangi. Sehingga biasa mapeddi ati. Tabaca iyaro. Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, itu hadis Nabi. Ada di kitab Imam Al-Ghazali, bahwa tidak ada musuhmu yang bisa mencelakaimu. Ya ko engka tau mannia maja okko idi, de nalettu iyatu. Ku iyatu amalkan. Tabala mo Li ila to? Iya, alhamdulillah. Iya tosi ko meki lolongeng appala pada ko to massidekka ulaweng pada rajanna lino, makkedai dalam kitab Hasinatul Asrar, rakaat pertama baca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, rakaat kedua baca Qul huwallahu tiga kali. Pada ko to massidekka ulaweng pada rajanna lino. Itulah maknanya rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Itulah hadis itu. Kega namanya terpakai. Dua rakang apa miro sempajang? Iya ko meloki mala manengi, igabungi. Rakaat pertama Alam Nasrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun, nappa ki roko. Iya ko rakaat kedua matu Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisy, nappa Qul huwallahu katellu. Tala manenni. Itulah yang disebut dengan wirid sholat sunnah subuh. Nappa iya ko purai massempajang sunnah subuh, aja taccarita. Aja to ta HP, aga pe ibaca. Ada dua zikir di situ. Yang pertama bisa dibaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai, degaga anu makalelleang papolei. Berita masalah pole ko wija-wija degaga, berita makalelleang tidak ada. Terhindar dari informasi-informasi jelek. Kemudian ya ko engka tau melo pasolangi itu juga tidak, akan dibentengi dengan itu. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kasiaga, akka 40. Tapi, engka tapina. Iya tosi ko meloki malomo dalle'e. De naturung mana pusa'e napole dalle'e. Tabacai kehadesanna Nabitta. Kalimatani hafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Engka dua ada magampang naleppakeng lillah. Matana timbanganna ko suri monri, maladde naddani Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iya ko tabaca iyaro kasiratu, maka dena marejjingi massappa dalle. Nabukkarangi laleng dalle tauwe. Nah, idi mani? Oke, kami tabaca. Tapi itambah ya, iyanatu nabaca malaika'e, na sikkiri'na, iyanatu nakkeda, bacai sikkiri'na malaika'e. Iyanatu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Ibaca kasiratu, iyatu sikkiri'na malaika'e ni ele dalle ku Puang Allah Ta'ala. Maka siapa yang membacanya, maka malaikat akan membukakan pintu-pintu rezeki untuknya. Itu kelebihannya. Siladda ni mapalai. Siladda ni. Iya. Apa sempajang subuh ye? Ya ko massempajang subuh ki. Lihat itu koloroi. Ya tosi koloroi, simakna Ka'bah. Engka tu ko tu keang okkoe Ka'bah, pintunna Ka'bah terbelah begini. Itu baris kedua. Iyaro simakna Ka'bah. Lebbi pada tu tau panrita 10 nappa naoki iya tu nala kesimpulan makkeda iya empat dekke okkoe. Magi nako pintunna Ka'bah, nasaba iya ko tawaf wadai tauwe makanja nabaca ko memmadde. Nappa nasappurureng okko rupanna nattokang iya tu untuk rewa pe massapui Baitullah. Iyanatu nakkeda tau panrita ko mubaca mui ko tawaf pura ko tawaf wada, de mumate ko de murewa sepe massapui Baitullah. Iyana ribaca ko to memmadde. Ko to melo na tawaf perpisahan. Tapalamo kapa? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ibaca kasiratu. Iya tosi ko purai assara, engka to tu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Akasiratu to. Tapi de nale wahlul uqdatam min lisani. Gangkami Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Gangkami ero. 100 kali. Supaya kongka masalata tauwe murusu, tania idi murusu. Ya kongka gaga melo urusu, selesai memang nappa kilettu. Nah, itu kelebihanna. Saya sering menghadapi itu, Bu. Sering biasa ketinggalan pesawat, biasa kehabisan tiket. Iya, tapi alhamdulillah engka barakka. Iya, diamalkan itu. Maponco mi. Betul? Ko puraki massempajang sunat subuh, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astagfirullahalazim. Ko puraki massempajang loro, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ya ko puraki massempajang asara, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Maka gampang. Yang penting aja takkeda Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, akasiratu. Aja. Iya. Iya. Itu kuncinya. Kalau amalan ya, amalan. Nasaba jalur-jalur agama begitu, Bu. De nawedding sirupami. Iya. Aja nasirupami. Kan mega tuh ya, banyak diajarkan para ulama dari hadis-hadis Nabi. Kemudian, sempajangi onna, makkedaka 50, narang mancaji lima wattu, makkunraie na bahaya, Pak. Makkunraie jolo upattika. Aja kamma tamai loroe, misalna bara'na, tette 12 liwe 20 menne natama loroe. Tette siddini depa tassempajang loro, takko teppahalangengngi, teppahaidki. Tadapi onna wettu loroe, tapi dena weddingngi massempajang nasaba teppahalangengngi. Maka iya batu ko pajaki halangan, takaba iyaro sempajatta onna loroe. Mesti diganti itu. Tapahanni, Bu? Okkoni na mega makkunrai tama ranaka. Iyanaro passabareng. Iya, Bu. Apa iya tu sempajangnge tellumi, Bu? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko makkedai adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna, iya ko iadatan layulangiwi. Bara'na massempajang cadiddiki, selesaiki mabbere selleng to monro massikkiri-sikkiri, tappa engka tau massempajang loro mabbere jama, laoki pemeng maccio massempajang. Aja takkeda adaan, aja to takkeda qadaan, akkedaki iadatan, mengulang salat yang tadi sudah dikerjakan. Iya. Iya miko to massempajang na taniana wettunna, makkedaki qadaan. Mangaribi tapi issani. Bapurani bang issa tena depa to massempajang mangaribi. Akkadani qadaan. Usolli farda salatil maghribi salasa rakatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Iya ko makkedaki adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Nah. Makkeda de wissa mabbasara, abbicara ogi bani. Wakate massempajang mangaribi ko menisse ujamai Puang, Allahu Akbar. Makane gampang iya tu. Makunru tongani ko demo patissangero. Iya. No? Jadi itu mengkaba, terutama ini paggalungnge, maderri macapa. Monro galunna pura assara, tuli monro, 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 manyameng makkareso, pa macekke-cekke, terlambat rewe, langsung dio, nappai mema pura dio, tappa tama issai na depa nassempajang mangaribi. Iya ko makkoiro, langsungngi, ko weddingngi mabbere jamaah issa, abbere jamaah issa ki jolo. Purapi massempajang issa matu, nappa massempajang mangaribi. Nah, tapi ero sempajang mangaribi e, niakengngi qadaan, aja takkada adaan. Nah. Pessani to? Nah, iya bahaya, Bu, ko denane. Nasaba mega tu makkunrai de napahang iyaro. Iya ko pajai halangan, oh, itu jadi masalah. Tapi iya ko pajaki halangan, diopaccingi masija nappa massempajang. De to tu sitongenna nawedding berhubungan tauwe ko pajai halangan ko depa napura diopaccing. Nasaba akkedai hayae hatta yathurna, hingga dia suci. Kapo tu nasa de namarigaga, pura pisakkala diopi. Ih, anyu. Najamai. Aja. Engka tu kaidah, ada beberapa orang biasa kasih tahu saya, Bu, makin. Biasa nabawa kasih wae anakna, didoakan. Makkeda tabe, Ustaz, anakku sudah 5 tahun ni je, depa nisseng mabbicara. Kadang-kadang juga ada anak memang tidak bisa bicara. Itu faktor berhubungan, Bu. Iyana engka tau berhubungan cakkaruddu, pasti de nulle mabbicara anakna itu sampai 5 tahun, 6 tahun. Makutiha. Temanessa tania arone cakkaruddu, makkunraiemi. Iya nengka anak-anak 5 taunni na toli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iya tu. Poda memenni. Iya. Aja, jangan berhubungan ketika ngantuk. Kemudian yang kedua, aja tota berhubungan narekko massuroi makkunraie. Bara'na laikebbini nakkeda, "Paddengngi jo lampu itu, engka tu jendela de pernah tallaca, lojo mulaca i tengah. Anu jolo, anu kakkangi jolo, lekkeku, anu jolo." Engka makko. Saya diwasiatkan di tarekat itu, makkeda gurutta, mursyid kami mengatakan, "Aja lalo mu berhubungan nak, ko wija-wija musappa, aja mu berhubungan." Magai, yako pubai passuroang makkunraie mu berhubungan, mabbali-bali wijammu matu kongka. Dena me matturu tu. Nappani cayang para tu. Itu ya. Jadi, ya tosi tu ko maliwasangi tauwe, pallasang wija-wija. Iya ko massola, dai makuttu. Iya tosi ko puraki matinro, natakko raleng tinro mannippiki berhubungan badan, natappa motoki, aja lalo ta berhubungan sibawa pasangatta kecuali berwudu. Magai, iya ko berhubungangi nassabari namondo dara makkunraie, maka anaknya itu kena epilepsi. Makkedaki di sese menukang, dari situ kuncinya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawadis dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu ya. Makanya de nasembarang tu, Pak, Bu. Iya. Makanya ko meki berhubungan na anakta passikola agama, de tasuroi makkapala, alena metto me makkapala Quran. De tasuro lao pesantren, alena metto lao pesantren. De tasuro lao masigi, alena metto macenning atinna lao masigi. Kega? Dua wettu tonri berhubungan. Sesudah sholat duhur atau sebelum dan sesudah sholat subuh. Itu onrong makanjala. Ya ko meki ko sabbara ananae sebelum dan sesudah subuh. Ya ko meki cinta agama sesudah duhur. Imonrinna loro. Magai maliwenni. Labani ya. Takibuasi. Emi ko makkedai de apa nana cocok ustaz, pabbaine bapakna. Iya. Itu kuncinya, Bapak. Jadi anak-anak itu sebenarnya, tapi engka to ko kitab Imamul Ghazali. Engka ko kitab Imam Ghazali. Ini dekat ini. Magi di ogie macawe pi tama puasa nappa baine. Macawe pi tama puasa nappa baine anakna, nappa botting anakna. Biasa siminggu melona tama Ramalan nappa mappabotting. Kenapa? Itu ada di kitabnya Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Siapa yang berhubungan pas selesai berbuka puasa dengan hanya meminum air putih tanpa makan apa-apa. Minum bami wae putih narusa'i puasanna, na berhubungan siba pasanganna, na takko monro dara yatu makkunraie, anakmu wedding mancaji tau panrita atau wali. Itu pesan beliau. Iyanaro yaseng buka arak. Tapi iya ko imam manrasa itu. Lai sappa tu ko pu imam, kegi lai imam na teddeng. Itu di imam, kitabnya Imam Al-Ghazali, di kitab Ihya. Itu berbuka dengan itu. Iya. Oh, dena mereka ko podangi rahasia na tau panrita. Kemudian yang paling pokok itu sitonganna mappamula ko akikae, Pak. Iya ko aroane tahakikai paggenne'i dua bembe sinraja. Aja tapa tahakikai ko dena sinraja bembe. Iya ko dena sinraja bembe ciddi na tapatama. Nasaba de nulle adele iya to nana ko maraja. Ko dena sinraja bembe. Iya ko makkunrai paressa ji riolonna bembe. Iya ko dena sinraja aja talai. Tasappai sinraja ji riolonna ko makkunrai iya kikai bembe na. 10 bembe paling matanre tellu tu bembe sinraja ji riolonna. Kebanyakan itu merenni siwali. Ya kongka sinraja ya tu tala supaya anak kita itu mampu berlaku adil. Iya, dena marisiwali. Kemudian ya ko mahakekaki aja tapoloi bukunna bembe mallamperangi, aja to tareppai bukunna mallibue supaya dena polo bukunna wija-wijana rewa lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo nakenna musibah dena marigaga bukunna tu. Itu makanya isa'na mitu yala. Masak dengan masakan yang manis, aja tetari ladang, supaya toli manyameng kininnawa te mita wija-wijatta de nalemmurengi nyawa. Iya ko bunga jaji ananae, tapatamai pajjello'ta ko kadanga'ta, tatahangi nappasa'ta, nappa tapa isitta, di ya kedongi nappa yoki huruf sad. Nappa ipatama pemeng, nappa yoki huruf do, supaya dia tidak berzina dan tidak dizinahi. Itu. Itu sebenarnya ulama kita dari dulu itu sudah mengajarkan. Iya. Banyak, tapi aja no rampe maneng lo kurus. Dena selesai matu. Iya, meni sijam acara, meni 9.30 aja mah. Kemudian, jadi itu salat, kuncinya kan sebenarnya di situ, Pak Bu. Makanya ko engka masalata sempajangi. Sempajangi, ya nengka masalata. Aja nako Facebook ipatama. Engka bu ko engka masalana mappengwa lakkena tappa patama ko Facebook. Oh, ternyata kau begitu. Aku menyesal. Iya. Inyo. Anyo. Iya. Tappa makkibua status. Ternyata kau begitu. Wah. Tidak seperti dulu lagi. Nappa mala gambar lope-lope paca. Engka na duda yawa makkomeng. Sabar ki saing. Iya. Iya. Degaga pajalasai ako ki Facebook e tapatama. Naita manami te sussata. Engka ga melo bantu ki ko engka masalata ko Facebook e. Tapatama degaga. Patama ni gare status e. Saya punya utang 100.000. Siapa yang bisa bantu bayarkan? Pasti makkedami up, up, up. Degaga kirim makkeda mana nomor rekeningnya, degaga pessaroi ko engka. Nah, to? Tambahi mi masalata. Ndak usah. Makko tu ji tu makkunrai bisa maneng urusanna tauwe. Nasaba peddi wettang iyanu ko Bone, mapeddi sina iyanu ko Surabaya. Pura nabuang motoro iyanu ko Kalimantan, mapeddi uttuna iyanu ko anu, nisseng maneng. Padahal engka lakkena jamba-jamba de nisseng. Ah, kan atau massiaran langsung ni. De to gaga koe. Tersinggung memang ni je wattungka. Iya. Kan jadi masalah itu, Pak. Maega barakka ko boleta depa gara-gara HP. De nengka nasipabbicara wija-wija sibawa tomatoanna. Kenapa anak itu justru jengkel kalau dinasehati? Karena tidak ada ikatan emosional orang tua dengan anak. Saba de nengka nasipabbicara. Dega nirulle peddea HP we sekitar 1 jam saja supaya anak dengan orang tuanya ada komunikasi antara sesudah sholat isya itu. Yang kedua, aga teddeng, tidak pernah makan bersama. Iya biasa te sipulung maneng anana appona nappa manre sibawa. Iya makkokkoe ku yolong televisi manre ciddi, ko kesena kadera ciddi, ko kelal kamara ciddi, ko kiawa tane ciddi, teddingi ciddi. Mabela barakka e. Iya. Dan Nabi mengatakan, siapa yang makan berjamaah maka penyakit akan dijauhkan dan berkah akan diturunkan. Magi tomatoatta riolo na mabela pole lasai karena makan bersama. Nappa aturanna tu ko to manre aja talai tengngana. Aja nisaji tengngana, Pak. Makkeda Nabitta, salama engka mopi tengngana anrewe ko to manre, de napaja napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Makana ko to saji wirinna yala. Aja talai tengngana, makanya ko mappabottingi, makanya lada tu ko to mala mangkok-mangkok nitongko tengngana supaya aja nalai tauwe. Ko madde, deka tengngana nitongko. Ya ko madde i matu tamutta, tale ku yawana mangkok e tapanrengangi bottingi, itu barakka lada. Itu yang orang tidak tahu, Pak. Botting siki pemeng. Iya. Itu aturan-aturan agama itu, Pak Bu, doanya luar biasa. Iya. Cuma kadang-kadang kan tidak dipakai itu. Kemudian, kada kau na sempajang. Jadi usahakan nih, talai pabbura, engka masalata sempajang. Sempajang. Nikmati ko sujud e. Dena marigaga metta. Tapi iya tu sitongenna sempajangnge kan passussu dosa. Makanya ada itu, wa'afini wa'fu anni. Nasaba iya tu dosa e kan dua rupa tu pa dosa. Engka dosa dena tassussu, tattutu'mi. Engka to dosa ileggami mattoi. Dena pita ko sori monri matu. Diputihkan itu. Ada dosa yang ditutup. Makanya itu kalimatnya dua. Istighfar. Ya ko makkedaki astaghfirullahal azim. Dari kata istaghfara, menutup yang nampak. Pada ko engka kertasa, to maroki, natakko salah-salang. Malaki tip X, kemudian di tip X. Iyaro tip X e dena sussu yokie, engka moi, nasubbumi. Iyanaro makna kalimat istighfar. Istighfar itu menutup dosa, bukan menghapuskan. Ternyata toba, aja takkeda toba ka, astagfirullahaladzim. Tania. Yasengnge toba, reweki mingngerangi kesalahatta. Oh, iya malai dina lakkaikku. Iya minnung ko kanto na wakkeda seta tu kapang malai. Iya. Pa, makkedai gurutta limang rupa tu makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi aja umpubaine makkunrai maloppoe bitina. Artinya, kega yaseng makkunrai pajokka. De na memonro bolae. Yang kedua makkunrai passappa dui e. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Iya, kato makkunrai makkoro kecuali lakkai ta lakkai kiri gella tembok rakko kala bocakkong. Maka sekke, de na marigaga innau dina, Bu, de mi nawedding talliwe bate malai sewajarnya. Tapi ko engka lakkai masekke, bacangi surah Yasin. Namasija makkappo. De to gaga lakkai masekke okko. Pa engka tu lakkai alena mana perikantongi dina. Nappa maka cigau memang kanja anrena, palennakangi bale sappai manu, elengi manu sappai bale, elengi manu bale sappai kaju. Na ta-10 mi sebbu na setor siuleng, ye nangka lakkai makkotu tongkoi katong ulunna desi setu gagunana. Lakkai, engka metto lakkai makkotu, Pak. Maka cigau memang kanja anrena nalena mana perikantongi dina. Iya. Aja lalo takkoro, Pak. Iya tu ara'e alena makkatenni die, Pak. Alena lao mabbalanca. Iya idi okko salatang, makkunraie makkatenni die. Mabbarakka itu die ko purai nakkatenni makkunraie nappa yala. Iya, makanya ko engka pegawai, engka ustaz, engka pegawai. Pak Camat aga. Iya ko yalengnge engka dita lolongang, apa-apa pun, taleng manengngi jo beneta, nappa tillau sesa, supaya mabbarakkai. Iyo po sesa, nalegga memang napassalai. Nappa nale, de tissengngi matu tu makkeda aga telli nacappu nasaba de nonroi barakka. Iya. Apa ko mitu makkunrai monro barakka. Iya. Makanya doa itu tiga kali lebih cepat diijabah perempuan dibanding laki-laki. Makanya ko engka pemimpin hebat, coba gare tita benena. Maga Soeharto. Kega wettu na jatuh, wettunna Ibu Tin wafat. Habibie, kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? SBY orang hebat. Siapa yang tidak mengakui? Tapi kapan dia tidak bisa mengambil kebijakan strategis? Ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Itu pesan. Pemimpin yang hebat itu sebenarnya wanita yang ada di samping. Iya. Iya, na degaga iya tu, makanya siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka tu atutungenna. Mudah karirnya dan rezekinya juga mudah. Tapi iya ko tacobai manyaleweng, coba perhatikan. Namo pimpinan pondok pesantren, hafal Quran, hafal hadis, bisa sehina-hinanya dijatuhkan, itu banyak. Itu bahayanya, Bapak. Makanya jangan coba-coba menyeleweng. Makanya disebut wasa'a sabila, jalan yang paling sangat hina itu. Pasti nabajatuhkangi Puang Allah Ta'ala. Kurang apa pimpinan pesantren hafal Quran, hafal hadis? Setiap waktu sholat berjamaah, kurang apa dia? Tapi kenapa dia bisa dijatuhkan? Yang hafal Quran saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Kan begitu. Hati-hati. Wanita itu luar biasa, Pak. Iya. Makanya ko engka masalata, Pak, talengi makkunrai nalena millau doang. Engka urusatta, talengi makkunrai nalena millau doang. Ya, Pak, itu tiga kali lebih cepat doanya itu. Maka ko pura millau doang na de ditarima, tasuro si millau doang. Kade illau doang pi. Iya ko de mopa tatambai baineta. Na mega millau doangengngi. Makkoro garo, Bu? De sisa nasapaka. Iya. Kemudian, jadi itu nak ya, sempajangnge. Tapi de to tu gaga ibadah natanggung tau matoae ko de najamai anakna kecuali sholat. Iya ko de napuasa anakta de nicalla tau matoae. De napassu sekka wija-wijae alena mi ganrusu. Tapi iya ko de nassempajang wija-wijae, de nassempajang anak'e yang dibawa tanggungan kita, pasti nakennaki laleng. Itu bahayana sempajang, Pak. Makanya ya, makkedaka tajama laloi, Pak. Ya ko engka tau makkeda, de je na khusyuk, de na magaja, na tennia urusatta iya tu. Nasaba esengnge paringerrang Puang Allah Ta'ala, maka tenniwi tennia idi nonroi. Iya ko nalengi paringerrang, insya Allah makanja. Iya ko makkeda makkuami bateku, na naissa Puang Allah Ta'ala, makkeda makkuami ro paringerrang la cundekke. Aja na, aja na tamaselo. Makkeda seko metto mi ro pakkuliahku. Iya, makkeda gurutta kali Sidenreng timbang makapai tanre timbang anu de enak. Iya ko engka mujamang kai tajang, ko de mujamang de kai tajang. Iya ko engka tau makkeda makkada ro tumba lalinro de ga mulolong, tapodai engka tania gape palolong akko engka na bellang. Udah bani makkoro. Na manassa tu. Iya. Kuncinya itu. Ya ku iya tajamai, makanya loki mabbere jama. Apa iya ko to massempajang cedidi, lai hisab sediddiki. Iya ko dapat tellu mi, atau mi tu tellu e. Iya ko masalah de pattuji, iya ko to mabbere jama. Magi na matanre appalanna, as-salatul jama'atu afdalu min salatil fassi bi sab'i wa isyrina darajah. 27 derajat sisalana. Magai? Aga bedana? Iya ko sentere, na ciddi batterena siba 27 batterena kega masua? Ha? 27. Iya ko batterai 27, na engka batterai mate, ponritangnge gare tanna tuo mopa. Makko mati tu pabbere jamae, iya nengka pabbere jama jimpe, accillia ka bawang ko te tama motu. Iya, aja na. Enggak batterai mate ni iya tu. Tabani. Makko tu. Iya, jaji aja tosi dai di tosi, makkeda de je husu tuli masalah-masalah de, accipirenni aleta. Makkeda taro nak maccio, iyana riaseng berkahnya jamaah karena didoakan oleh sekelompok malaikat. Makkitu. Iya loki mabbere jama. Makkeda je na mega ubaca bisa, maka gampang. Bacana sempajangnge wajib e lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahada, salawat, bere sallallahu atau. Iya mi baca wajib. Selain itu sunnah. Gerakanna mi wajib liangnge. Allahu Akbar, takbiratul ihram, itu wajib. Doa iftitah sunnah. Fatihah wajib. Bacaan surah sesudah Fatihah sunnah. Iya ko de gaga surah tapala selain Fatihah, maka de manta sapi baca suratul Fatihah kedua. Yang pertama wajib, yang kedua jadi surah. Onro gampang. Rokoki wajib. Subhana rabbiyal azim sunnah. Tokkongi pole roko'e wajib, bacaanna sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, atau Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyibah, itu sunnah, bukan wajib. De tabacai, tetap sah sempajangnge. Sujud e wajib, bacana sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Sujud kedua wajib, bacaan sunnah. Tahayya pammulang sunnah. Tahayya paccappurengnge wajib, iya ko tahayya e wajib dua mi. Sahada siba salawa, paccappurenna bere sallallahu atau iya tu wajib. Engka ke tau de napala iyaro. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawat, bere selleng. Iya ko de tapala bete bawang ni. Maka kunrut tu. Iya. Jaji ko engka tau de nassempajang, makkeda de nengka wassikola agama, ustaz, de nengka wapala bacana sempajangnge. Tasuro banni mapala iya limae nassempajang he. Engka jamaaku, Pak, itu, siaga? 52 tau de nengka nassempajang. Tuli engka natangngi ro makkeda cica cuku, cica cenga najaji. Appejeppuammi, sikidommi matanna, sibukukuangngi bekkuna naseng najaji. Iyanaro napake. De nassempajang, matomani nappa, saya berdiskusi itu dua malam kemudian sadar. Nappa melo jamai sempajangnge, tapi napodanga kadaga na ubaca na, upaguruni. Sebenarnya iya tu mabekko to. Maga na niat naloroi da kuloki mabbere jama. Genna siminggu nappa ka siruntu, aga napodanga, nasa ustaz. Karo mewa kutananna, makkeda ka aga ye. Nasa cocok miro ko mannia ka, pade je nasa wisseng ini, makkeda bamma nasa ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Allahu Akbar. Akko iyana tu, pakkoani. Iya. Nappa upagguru, dakku iyaro niae magampang. Aja na nia loro, ko massempajang loroki, apa de tissengi, akkada banni. Wakkattai massempajang, sempajang padai najamai Pu Imang. Allahu Akbar. Magampang ni dakku ko makkiro de na takkada usolli farda salati duhri. Akkada banni wakkattai massempajang pada najamai Pu Imang. Allahu Akbar. De na mungkin salah nia na imangnge. Ya makkiro. Jadi saya, nasaba me Pak Guru maka kunru. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ku iya aja lalo de tajamai sempajangnge, tajamai. Namo maga reppata, pokokna tajamai. Iya ko makkada makkomi, pakkoaniro, tajamai. Apa iya ko engkai jama, pa engkai taja, ko dega ijama, degaga. Iya, kan kuncina makkiro. Mega to tu to naseng mareppaki, maji nangka muaseng mareppa. Apalagi makkunrai ko makkada purapi jamakku nappa kame massempajang, dena tassempajang. Apa dega purana tu jamatta? Puraki mannasu, meki mabbissa penne. Pura mabbissa penne, mappale nanre. Pura pale nanre, pura sessa. Pura massessa, melo madakko sessa. Pura madakko sessa, mesi lo mabbissa penne tu. Pura ro matu, mesi mannasu. Pura mannasu, mesi mappel. Pura mappel, mesi massarring. Dega purana. Jaji aja na takkada aja tasapparengngi wettu aleta lo massempajang, usahakangngi nasempajangnge matoroki, aja na idi matoroki sempajangnge. Apa iya ko sempajangnge matoroki, iya natama loro jamai. Tapi iya ko idi matoroki sempajangnge, maderri mepi assara to massempajang loro. Kan makkiro. Iya, sempajangnge. Aja tamakuttu massempajang. Illau dongi, aja nengka pamasalata nappaki macawe ko Puang Allah Taala. Pamega tau wettunna sipoji lakkai namaka menre dalle'na, pua, napala maneng sinetrongnge. Sinetron Korea ni tamaneng, pua, naisseng maneng onrong, lo maneng rekreasi maga. Padahal bali bolana de nengka naturungi. Apalagi ko ki BTN e monro, sanna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya kan? Iya. Udah memang nih. Iya. Jangan sampai ya usahakan ya roh, Bapak. Sempajang minta doa. Kemudian saya ingin kasih amalan khusus. Apa aga-aga aja tasalai dia. Nomor siddi, aja tasalaiwi istighfar. Nomor dua, aja tasalai salawae. Nomor tellu, aja tasalai passidekka. Iyaro, usahakan iyaro. Jadi salawat, apa manessa tu salawat? Syafaat sibawa pammase. Yang kedua, istighfar, manessa nasaba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, passidekka, supaya yang enggak napuji kita. De napaja narampe madeceng tau. Ya ko meki malampe umuru, abessaki. Pa ya ko engka tau passempajang na masekke, makkedante passempajang bawang. Sebesar passempajang bawang, passempajang lasuna. Dega isa'na. Iya. Jadi ya ko meki yaseng tau kanja, abessaki. Iya, na narampeki te ko mabessaki. Mateki manenna tauwe we labai kasi tau kanja. Coba. Iya ko to masekke, na mate nasa, "Oi, kurang nia tu." Iya. Nappa nia ko engka tau masekke, Pak. Apalagi ko tau macecceng, titai ku ilemme. Titai ku ilemme, maga tanana kiburu'na. Jadi engka tau magala mallallu warisi, namo tania anu na melo to nala, magala memang mengakui tanana tauwe, titai ku ilemme. Iya ku ike ikalebbongnge, engka na wujud tambaiwi, naipatama tanae maderri ciagenna. Okko mopi tu napita. Iya. Aja lalo, Bapak. Waramparang aja, tasisala-salai. Makanya ibu-ibu e, aja na mega ladde ulawa tataro, Bu. Ijeje okko lima lettu sikue, tane lo botting itu lima kon. Tau malasa iya tu. Iya. Nasa kenraki pole boji, nasa pele akhir nasa he. Iya. Malaki pasangi nasa he. Iya. Iya, de to gaga koe. Ha? Cici sitonra-tonra maneng aja. Iya. Dalemu kulawi to ko celloni. Iya, aja. Masa gi ko mate bene monri mi tu malai. Kenri me lolo na de nalai bene monri ko mate. Na mabbaine lakkai ta ko mate. Iya, tuoki lagi me mabbaine palai ko mate. Ah, jadi iya tu. De gaga. Oh, pada memang ni. Iya, na de kada de namainga tauwe. Aga mi banggaka, ka de gaga. Iya mitu ni appunnai waramparang ko iya pura sidekkang. Salama iya katanni de gaga. Ka masigi tai bangun. Aja ti tai-tai jokka panitia de gaga pambeddi napake mabbangun. Maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Namo de tassempajang ko engka mo bangunatta ko masigi engka bolata ko suruga de mi tatama. Iya, iya. Iya. Makanya asidakkaki kesempatan. Kesempatan. Kegaki melo, sapuri palaki, meka tanaiki. Bikene tissangi maga sijakna nallupaiki teko to mate, na degaga tau tajampangi. Na degaga tau tajampangi, makkeda napoji ka yanu, iyanatu nakkeda tomatoatta, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapako. Degaga, anakta lagi, tuoki okko lino de ningerangi, laikiri lo Juppandang makkulia, iyami natalipoko cappu idina. Iya, iya ko kadi kirimangngi lettu ma SMS, me kadi kirimatta. De nangka nappa mago, ma madisi-disi moki gatu de to aga purani ga manre, de nangka nakkutana-tana, manessa tuoki apalagi ko to mate. Nau namaiwi, Pak, Bu. Idi na tuo makkokkoe mappahang agama, meka tanaiki, akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua, manessai di mappahangi agama, akkaduaki massiara kuburu, akkadua mi siarai tomatoa lalenna sitaungnge. Ko matei, maga kira-kira, maga paidi matu ko mate wija-wijatta de nappahang. Nama-namai, Pak, itu. De tu gaga sapuri palaki. Abangkaro kalloppo nappunnai te narekko nasalai waramparanna ko lino na dega nappunna ko suri monri. Manrasaki. Gennani ga pahalata ibawa. Sempajangnge merennuang, 5 menit massempajang. Jadi makanya upasangi. Sebelum lisuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatu umuru e kai jalanimi, nasaba pura memang napattentu Puang Allah Ta'ala untuk peccu ko lebo'na tana. Dena tu siddi tau narekko dena pura pattentu mateangenna. Maka kita hanya menjalani selalu berkurang. Aja takkeda tattambai, kurang itu. Sempajangnge mitu de napaja irekeng apalanna madeceng. Iya kira sempajangnge tarennuang apa mareji mopa. Magai, 5 menit massempajang, 3 menit lesse paringerranna, sitengah jam maggosip, na bangkero kitu. Nama-nama gare. Passidakkai mitu de napaja jalan. Salama nonroi masigi ete massempajang, kongka sumbangatta pasti itu. Itu kuncinya, Bapak. Makanya upasangi aja titete masigi tadi na jaji. Mudahkan, insya Allah nabukarangi dalle. Nabitta makkada, Puang Allah Ta'ala makkada, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko walenga cidi, waleko 10. Makanya itu mamancing. Biasa ki mita pameng to? Biasa ki mita pameng? Iya ko mameng ite natari alati menna, iyaro alati untuk balewe atau untuk pamengnge? Ha? Iya ko untuk balewe aja tatarimeng alati na batappeang. Kamemi mapanre bale. Magi ditari alati. Karena itu untuk yang memancing. Ipancippi nappa pole. Makko matitu dalle. Bikin tissangnge belana lalangangnge melo iola. Sibawa waramparangnge ibawae. Maka kita takut meninggal. Nasaba de'pa nagenna. Tanya upaseng. Aja ni lappo, ilappo bawa waramparangnge de gaga. Idi nattahangi tigerro engka gaga Cina yanre na de nielli nasaba meloki papole angka. Melliki tana, melliki galung, melliki ulaweng, mabbangu bola makanja, sisenna mateki de gaga mingerang, sepuri pala cappa.